Pilsate rimchaksoa na·simangko angni Rongkhang Vlog YouTube channel-o. Da·o ia Salmachio chinga adasa sakgni uan Clevert Sangma bini ma·sia biko gimikan biniba YouTube channel donga, Clevert Sangma Vlog. Re·ange nipabo, ia jongni vlog-oba re·ange nibo. Namnama video-rang donga. Aro like ka·na, subscribe ka·na gualnabe. Chinga da·o adasa ong·imna chinga joljol uan da·o chinga Garo Sahitya Sabhaona chinga re·angna minga, na·simangnaba joljol mesokanggen. Niangbo uni. Niangbo aro like, subscribe aro ripengrang baksa share ka·pabo video-ko. Jedakode jemangan nikjaenga, gital ong·e nigiparangde subscribe ka·na gualpanabe, ia an·chingni bai Rongkhang Vlog-ni channel-ko. Subscribe. Ian Rengtam number-ni PHE aro gilja nok. Ian da·o chinga joljol re·angjok. Ia adasa. Ian re·baimna da·o sokbajok. Ia heroine-rang nibo ma·nokrang. Aro ia me·rako cha·na mingana. Maiko, me·rako. Me·rako cha·na minga. কত করে রে এগুলা? মাত্র 20 টাকা। 20 টাকা এখন। Uan da·o sokbajok, mijalba na·simangna gate-ko mesoketa, da·alba mesoketna. Mijal nikgijagiparangde da·sal niarikana. Ia. Maiko sea post ka·e niaibo. Uan ichibakde rimchaksoa, ichibakde mamko choka dongja. Ia noktipni bitipo nape donggiparangko nina. Mai madam, namenga? Namenga ba. De, maikoba aganoma? Aganani dongja, chingade program-rangko nina re·baa. Oh, program nina ia. Angni namchik a. Na. Namchikde tusi dongjok. Tusi dongjok. Tuna. Ia namchik, ia abi ong·a, abini bi·sakode uande namchik akenajok. Chawari ra·gen. Ia, chingni sir ba Pa Sengman. Cha alduna menganakon chi da·o chinga joljol re·angengjok da·o. Ua chingni madam miss-rangba donga, chinga apsan ong·e. Jeko da·o chingni skigipa chingna cha·a ringako on·na nango on·jok da·o niengna mai mai bising dokano donga. Niataibo ia. Ia program-ona re·bagipa ia Haldibari East Karbi Anglongni re·bagiparangde da·o re·angna mengjokna joljol uan. Da·o uan seng·gnang re·angode seng·gnang sokanggen nimna ramarang namjani gimin ta·rake re·angna menganakon. Uan da·o uchide F minor gitni dance-ko practice ka·engakon attamo dance on·a. Uan uchide delegate-rangni donggipa nok aro ua skul nok ki·sango donga, unoba donga. Aro uan reception committee-ni noko uan dining. Aro ichibakde uan dokanrang ong·a uarangde. Aro ua dokan gate, aro gate-ni uchiko skul nok donga, Indiranagar Modern School. Unoba mitam dongchakenga mande. Uan uni ki·sangrangode uan dokan nok ong·a. Anga na·simangna samdachange mesokatgen. Ia nirkarbo da·si agangipa Haldibarini manderangde gimikan re·angtokengjok garioba nirkarbo. Uan da·o A·chik culture-ni ganding chinding gane de·enga uko photo session ine agana una. Ia, uchibak photo ka·enga. Photo ka·gipa master ong·a. Uchibak uan Rengtama number 14-ni manderang ong·a. Ia, da·si agana gita, ia sambona sokbajok uan. Dokan ichibakba donga, ua, ichibak dokan iange mesokjabajok. Ichibakba uan dokan. Ia, dokan ichibak na·simang nikenga, ia dokan. Aro uan bike parking, gari parking-de uchibak taria. Aro ino maiko sea uko na·simangna mesokatna. Na·simang post ka·e niaibo ia. Jeko sea dingtang uno. Da·side na·simangna mesokatja mai mai sea donga ino. Uan symbol, symbol-ni kamade uan number 1 Goalpara, Kamrup, Kokrajhar, Udalguri, Sonitpur, Bongaigaon aro bon·kamgipa Karbi Anglong snigipade. Salamko donga. Da·o uan Goalpararangni chatchirangde da·o re·angna mengjokna. Da·oba isongde baitaba kilometer re·angna nanggen. 100 above. Uan na·simang nikenga. Da·o re·angna skang, da·o last prayer-ko ka·na mengana. Na·simangnaba mesokatgen. Prothome chingni pilak nanganirangna jatni jia tokanirangni gimin, chanchiani gimin, na prothome chingna chanchina cholrangko nanganirangko mitela. Ia so Somaini bako chinga ia somaio re·chakatgen. Chinga ianoni, je Goalpara district-o dongenggipa sakantian chinga missionary kolon on·gimin, tarigimin garirang. Uan da·ode gimikan handshake ra·tok, handshake ra·tok uan joljol da·o anga ga·akenajok niataibo. Ka·pake nika ripengrang, an·tangni ripengskarangko dake watetna nanga ong·ode. Gari songni baita bolsa, bolgni, bolgittam donga. Ia dal·gipako baskoremna bolbri. Uan ripengrang, da·o ia skanggipa gari ong·jok, secretary-ni gari ian ong·a. Secretary-ni gari. Aro gnigipa gariba light su·ajok re·angnani. Ian da·o ua gnigipa gariba re·angjok niataibo. Ian gnigipa gari. Aro gittamgipa gari da·o dongkonga. Uan da·o joljol nikenga, gari ia bus-ba, ia brigipa gariba da·o re·angjok. Ian. Oh, bye bye. Ian re·angjok. Ian. Re·angjok. Somairakno. Mikkang somairango isongni songchipak ong·jokno. Uadakgen chingaba apsan dakgen re·anggen. Goalparani ripengrang. Goalparani ripengrang. Chingaba re·anggen na·songchibak maiba program ong·a dakarang, Garo Sahitya Sabha ong·arangode. Mitelbejok ia chingni Rongkang Karbi Anglong A·chik songona re·baanina. Namen mitelbejok. Gulmuris git-ko ma·siama, ino Hamilton-ni git dongno, Levison-ni git dongno. Ripengskarang, da·salni ia vlog-kode ianon matchotode namainajokon ia gnigipa salni vlog-kode. Mainanoba Goalparani manderangba chatchirangba gimikan re·angtokjok, program matchotjok, open session-rangba gimikan matchotjok. Je guest re·bana nanga ge·bajok, jeko skina nanga skijok. Uan matchotode namnajok. Na·simang sakantikon ia vlog-ko, ba ia video-ko nisoanina na·simang sakantikon namen mitelbejok.